des parts. Vais de ton verre et pars. Le goût du vin de France doit te porter bonheur. Comme ta mère est vieille et comme ton absence est déjà sur son cœur. Regarde ta maison dans Lupin. C'est pour elle que tu quittes ce soir la fouille, la charrue. Oh, la route éternelle entre les lauriers noirs. Lourdement, le tocsin sonne sur les villages. Les femmes en cheveux sont sur leurs portes. Un vieux parle de son courage. La terre pense à Dieu. Ton sac est sur ton dos posé comme une gerbe. Voici l'air, le puits, le banc sous le mûrier et dans l'éclat de l'herbe, les corbeilles de fruits. Le soleil s'est couché. Tu marches. Des lumières contre les volets verts s'appuient. Qui dormira cette nuit? Le mystère plane sur l'univers. Une torche à la main ballonne sur la plaine, court entre les troupeaux. On entend l'hurouet pleurer sur les fontaines. Tremperas-tu tes mains dans le sang des ruisseaux? Les trains sifflent, les feux éclairés des machines creusent l'obscurité. Brillant, les rails cheminent entre un entassement de pierres et de charbon. Un cheval, lourdement, fait rouler un wagon. Sur les quais, des soldats chantent la Marseillaise. Comme un gouffre béant et comme une fournaise, la gare, sans lumière, emporte dans la nuit les troupes. Les drapeaux, serrés dans leur étui, regardent l'horizon qui déploiera leurs flammes. Les enfants accrochés à des jupes de femmes fixent de leurs grands yeux la voûte des tunnels. Une épouse au flanc lourd interroge le ciel. Verra-t-il la moisson que dans mon sein je porte? Un hangar, un fourgon, un homme ouvre une porte, et dans la nuit surgit un visage d'acier. On pose les canons sur le corps des madriers, un tumulte de fer court vers le paysage. Ô Seigneur, protégé de David le courage, pour qu'il puisse revoir au retour des combats cette plaine dans l'ombre et ce fils dans ses bras. La fenêtre est ouverte au bord d'un grand silence. Que songe à mes amis? Sur les routes de l'Est, leur cortège s'avance. Seigneur, suis-je maudit? Que vous n'ayez jeté dans mes mains immobiles le glaive et le laurier. Je suis seul et mon cœur au courage stérile pleure, sacrifié. Mes yeux que le destin dépouille de lumière ne sont pas assez morts. Seigneur, comblez ma nuit si l'éclat de la guerre doit enchaîner mon corps.